Jadi songon on saotik. speaker, leader ni hurianta na adong di Pematang Tuaran di bagasan ni tingki on. Suang songon i nang di Inang Bao, boru Sinaga. Las rohanta di bagasan ni tingki on, tarlumobi marhite-hite di pemberkatan nikah ni ianakhonta dohot parumaenta. Tu angka tingki na naeng ro, asa gabe berkat ma di tonga-tonga ni keluarga Siahaan, berkat di tonga-tonga ni keluarga Sinaga, rumah tangga ni nasida, tu angka tingki na naeng ro gabe las rohanta mangulahon angka ulaonta huhut mamuji pasangaphon goar ni Tuhanta. Nunga dipersembahon nangkaning lagu pujian na pinasahat ni halak inanta PWMI. Sai anggiat ma gabe ondolan di tonga-tonga ni keluarga na mambuka rumah tangga yang baru. Ndang suda pulung ni anggo so sangkot jadi balian, ndang suda adat dohot uhum di angka rekan sejawat dohot angka majelis nang pe sibaen na so sadia. Alai pasu-pasu ni Tuhan ma na tongtong mangaramoti hita, tintin na tinopa hotang binola baen pangarahutna. Otik so sadia pe annon dalan nami mangurupi di hamuna keluarga besar Siahaan, dalan nami ma antong ditumpahi Tuhan ma di hita gok pasu-pasuna. Songon i ma hata sian mewakili sian Sebulu dohot sian Pagarjati. Turut bersukacita do tong di bagasan sadari on. Di naung sohot ianakhonta alani amang, aturan dohot peraturan di na tabaen di tonga-tonga ni hurianta, di hita, molo songon dia be annon i sian sosial ni hurianta, las ma rohamu, i ma hata nami sian rekan majelis, atas nama ni hurianta i ma jemaat. Songon i ma nang di pengantin baru, mudah-mudahan keluargamu keluarga berbahagia. Hami sian huria tongtong bona nami di tamiang. Anggiat tumibu hamu marorak tu toru, marguru tu ginjang, dung jumpang tingkina. Asa las roha ni natuatuamu, las roha ni dohot hurianta tu angka ari na ro. Alani pesan nami tu hamu na dua. Ingot hamu hata ni parpsalmen na mandok, puji ma Jahowa ale tondingku, jala haposi Ibana asa Ibana paturehon. Holan Debata do na boi paturehon ngolunta, ndang boi gogonta sambing dohot parminotanta nang angka sinarongonta pe. Alani pasahat hamu ma keluargamuna on tu Debata, asa anggiat Debata na mamasumasu sian na mamungka rumah tangga hamu sahat tu na mangujungi di saur matua hamu haduan. Alani di hamu keluarga Siahaan, molo tung songon on pe haroro nami nang sian tonga-tonga ni hurianta majelis dohot amang pendeta, Tuhanta ma mangaramoti hita. Songon i ma roha nami, laos dison ma hami na manjalang. Dison ma hupasahat hami angka sosial na sian ganup seksi dohot sian hurianta, songon i dohot na nidok ni halak amanta sian Pagarjati nangkin dohot rekanta sian Sungai Bulu majelis. Ate amang da. Jadi amang pande nami, masijalang ma hami dohot hasuhuton nami. Amang ma laho sibaen ma jo, dalam nama Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Sahat, sahat ni solu, sahat, sahat, horas ma, horas ma, horas ma. Didok roha nami sian protokol, sai dipanghamauliatehon ma maksudna ate. Shalom. Shalom. Horas. Horas. Manjuajuah. Manjuajuah. Juajuah. Jahobu. Jahobu. Toloduan. Ati boara mulak gawa sa. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma tarlumobi di Tuhanta. Boi dope hita marlas ni roha, apalagi tingki on ma di ulaon pesta pernikahan. Siapa, siapa? Siapa kamera? Marga Siahaan. Jadi di keluarga besar Amang Siahaan dohot Inang Boru Sinaga ate. Oh, Adong pe mungkin hita marsitatapan ate. Iya. Jadi las roha boi au hadir menghadiri di pesta pernikahan apa nami sadari on. Iya. Adong do tolu hari na salpu ate. Na hupikir hari Sabtu pesta i. Jadi sanga au ro tuson. Bah, ison ma hami, na ibereng amang ate, godang do hape hita. Adong ro sian Dewan Pimpinan Cabang ate, kabupaten. Iya, mauliate ma ate, angka ketua. Olo. Dohot angka sian Teluk Mengkudu. Ate, boi hita pajumpang. Kan? Olo do iba mardalan i disan. Di Teluk Mengkudu. Bah, Otto Akis Pangaribuan i kan. Ate, boi iba laho tusan. Ala iba DPRD Sergai ingkon hadir do setiap 17 kecamatan DPRD Sergai. Hadir di semua kecamatan, bisa hadir. Era i ma i. Jadi, bah, mauliate ma tong tu PAC ate. Kecamatan Bantar Cermin, ala au do pembina. Jadi sangat berharga do buat urajongi, bah, tabunai. Di pembina on. Ndang ala au mangido suara na tu halak on au. Olo, ketua. Bah, molo pahoton pe udokhon ate, ketua. Bah, pokokna bereng hamu jo au. Boi hita berkolaborasi dan bersilaturahmi. Ya kan? Ya, nanti datang sendiri ya itu ate, ketua. Olo, ketua. Oke. Jadi las roha ate, amang dohot ito. Iya. On do ra, on do pe pangoli boru, pangoli apa? Itu ate. Oke. Jadi, saut ma dohononku ate. Unang lupa, ketua, lampu jalan. Oh, lampu jalan. Iya, saya tadi bilang sama ketua. Kita kasih satu irigasi. Nah, ketua ini bilang, "Nggak bisa, nggak kawan sama perangkat desa," katanya. Asa torang do lampu dalan di hutanta on. Molo boi hatop ma ipasang. Iya kan? Iya. Oke, oke. Andor halumpang ma tu togu-togu ni lombu, andor hatiti tu togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairing-iring pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Iya. Jadi, bah, songon tugasmuna do, tugasta do i. Digantuhon hita hahipason, dung balga dakdanak ate. Tapangolihon, molo boru tapangolihon. Iya, jadi maksud niba isi, bah, las ma roha ni laeng dohot ito ate. Na tolu nangkin. I ma tabona, molo godang pahompu, bah, i do harajaon ni hagabeon i ate. Jadi na ro do sian DPC, i ma Pak Waka nami. Jala sangap ma tu Pak Waka, sada hata. Tu PAC Teluk Mengkudu. I do, sada hata ma inna. Sada hata. Kebetulan ranting PAC Bantar Cermin on adong dua. Ya. Nampunasa wilayah, ranting Naga Kisar. Naga Kisar, nampunasa wilayah. Pinasahat ma tu ranting Naga Kisar. Puji Tuhan. Jadi, sesuai dengan gokhon dohot joujou muna tu hami Pemuda Batak Bersatu, ro do hami sian Pemuda Batak Bersatu, Kecamatan Bantar Cermin, Kecamatan Teluk Mengkudu, DPC Serdang Bedagai, dohot ranting Naga Kisar, ranting Bantar Cermin, termasuk ma dohot Dewan Pembina. Jadi mauliate ma dipasahat roha nami